Je refuse d'être l'épilogue. Elle était exceptionnelle et ça n'efface rien. Elle était brillante, une lumière rare. Elle avait ce don de comprendre les silences, de consoler sans mots, de donner sans compter. Elle était l'incarnation vivante de la compassion. Et moi, sa fille, je n'arrive pas à la prendre comme modèle. Je l'aime, mais je ne peux pas marcher dans ses pas, parce que ses pas, aussi sacrés qu'ils soient, mènent à l'épuisement, à la dette, à la disparition. Dire ça ne fait pas de moi une fille ingrate, ça fait de moi une femme honnête. J'ai vécu sous un sort émotionnel. Tu dois défendre sa vie. Il y avait cette voix, douce et invisible, chuchotée dans les replis de mon âme. Tu dois défendre sa mémoire. Tu dois finir ce qu'elle a commencé. Tu dois rendre sa vie juste. C'était plus qu'un serment moral, c'était une dette, une sorte d'engagement mystique à rattraper l'injustice divine. Mais voici la vérité nue. Je ne suis pas son rédempteur. Je ne suis pas la suite de son roman inachevé. Je suis sa fille, pas son prolongement. La compassion, ce n'est pas l'oubli sélectif. Plaider pour sa mémoire ne signifie pas effacer ses erreurs. Ce n'est pas faire d'elle une sainte. Ce n'est pas ignorer ce qui a détruit sa joie. Je peux dire, elle était magnifique et elle a souffert et elle a aimé trop fort. Elle s'est effacée jusqu'à disparaître. Et ce n'est pas un blasphème filial, c'est un acte d'amour mature. C'est de refuser de la rendre irréelle. C'est de lui rendre la justice en vérité. Oui, je veux réparer l'injustice de sa fin, et c'est dangereux. Elle a tout donné, et elle est morte, ruinée, brisée, rongée. Pendant ceux pour qui elle s'est saignée vivaient paisiblement. Rien en moi ne peut accepter cette fin. Alors j'ai tenté de réparer, en gérant ses dettes, en éduquant les enfants qu'elle aurait voulu guider, en tenant les murs de la maison qu'elle a bâtie de ses mains, en devenant l'exécutrice morale de sa bonté. Mais à quel prix? Ma vie, mon souffle, mon futur. Mon désir de réparer n'est plus noble. C'est devenu une forme déguisée de complexe divin. Elle avait aussi ce complexe. Elle voulait être indispensable, irremplaçable, éternelle, pas par vanité, par blessure. Elle voulait qu'on ne puisse pas la rejeter, alors elle s'est rendue essentielle. Et cette posture a tout englouti. Elle n'a pas su dire non, elle n'a pas su être moyenne, elle n'a pas su exister sans se sacrifier. Elle s'est confondue avec sa mission, elle s'est effacée en tant que femme. Je le vois maintenant. Elle n'était pas libre et je veux l'être. Non, je ne suis pas arrogante, je suis éveillée. Je ne prétends pas tout savoir. Je sais ce qui m'a brisée. Je sais que je ne veux pas mourir à petit feu pour des dettes que je n'ai pas contractées. Je ne suis pas un juge, je suis une témoin. Et j'ai le droit de nommer la douleur, pas pour la condamner, mais pour me libérer. J'ai de la tendresse, mais pas d'obéissance. Je ne veux pas qu'on dise de moi, elle a été fidèle à sa mère jusqu'à s'oublier. Je veux qu'on dise, elle a aimé sa mère assez fort pour ne pas répéter son histoire. Je ne veux pas perpétuer le mythe selon lequel aimer, c'est mourir en silence. Je veux montrer qu'on peut aimer en restant debout, libre, entière. Je ne suis pas son écho, je suis sa fille. Je ne suis pas ici pour acheter le passé. Je suis ici pour vivre l'avenir. Je porterai son souvenir, pas sa croix. Je bénirai ses choix, mais je n'imiterai pas ses silences.
Je transmettrai ce qu'elle avait de plus beau et je laisserai mourir ce qui l'a détruit. Et si l'univers ne récompense pas les bons, je choisis de mener ma bonté quand même, mais sans me sacrifier sur l'autel de la justice inachevée. Je ne suis pas un plaidoyer, je suis une page neuve. Je ne suis pas une statue à sa gloire, je suis une femme qui respire. Et sa vie, si est finie comme une tragédie mal comprise, alors qu'il en soit ainsi. Ma vie ne sera pas un correctif, elle sera un poème entier, elle sera la suite, pas la répétition.